ខ្ញុំនឹងជជែកតាក់ទងជាមួយនឹងលក្ខណៈសម្បត្តិ10យ៉ាងនៃអ្នកលក់ដែលប្រកែប្រកែណាឆ្លងតាមអ្វីដែលខ្ញុំធ្លាប់ជួបកន្លងមកបងបងដែលជាអ្នកលក់បងប្អូនដែលជាអ្នកលក់ដែលប្រកែប្រកែហ្នឹងណាអ្វីដែលខ្ញុំជួបកន្លងមកគឺខ្ញុំសង្កេតឃើញលក្ខណៈសម្បត្តិ10យ៉ាងរបស់គាត់ដែលអ្នកលក់ណាក៏គេមានអាហ្នឹងដែរហើយទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាស្ដាប់ទៅតើយើងមានអាកប្បកិរិយាបែបហ្នឹងហើយឬនៅយើងមានចំណុចពិសេសទាំងអស់នឹងហើយឬនៅបើមិនទាន់មានទេក៏រៀបចំទទួលទៅចំណុចទី1ដែលយើងនិយាយអំពីលក្ខណៈសម្បត្តិទី1របស់អ្នកលក់ហើយវាធំបំផុតសម្រាប់អ្នកលក់ទូទៅត្រូវតែមានហ្នឹងណាគឺភាពឆ្អិននិងផលិតផលមានមតិគ្នាយើងច្រើនណាស់ដែលគាត់និយាយថាខ្ញុំចង់លក់អានេះខ្ញុំចង់លក់អានោះខ្ញុំចង់លក់ផលិតផលនេះខ្ញុំចង់លក់ផលិតផលនោះប៉ុន្តែភាសាខ្មែរមួយម៉ាត់គេនិយាយថាធ្វើអីមួយតើតែច្បាស់បានវាលាស់ណាខ្មែរយើងនិយាយថាច្បាស់លាស់ណាខ្មែរយើងនិយាយថាច្បាស់លាស់អញ្ចឹងពាក្យដែលនិយាយថាច្បាស់លាស់ហ្នឹងណាមិនមែនសុកសុកគេចងក្រងឡើងមកទេណាគេមានពាក្យគេថាតើតែច្បាស់បានវាលាស់ដូចគ្នាដែរមនុស្សយើងពេលខ្លះលក់ផលិតផលមួយទៅមុខតតែយើងនឹងវាច្បាស់វាច្បាស់ជាមួយផលិតផលនឹងកម្រិតណាហើយឥឡូវចំណាំមើលទាំងអស់គ្នាទៅអ្នកលក់ឡានដែលប្រកែគឺជាអ្នកលក់ឡានដែលច្បាស់នៅក្នុងឡានហ្នឹងឯងអ្នកលក់ដីដែលច្បាស់គឺតតែនឹងច្បាស់ខាងដីហ្មងណាហើយសួរថាអ្នកលក់ផលិតផលអនឡាញត្រូវតែច្បាស់ជាមួយអនឡាញហ្នឹងហ្មងproduct education product knowledge វាគឺជា basic ដ៏ធំបំផុតរបស់អ្នកលក់ទូទៅចំណេះដឹងផលិតផលវាគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះធំបំផុតរបស់អ្នកលក់ដែលអ្នកលក់មិនអាចប្រកែកបានថាខ្ញុំអត់ចេះអីផងខ្ញុំលក់ដាច់ដែរ say no លក់ដាច់ក៏បានយូរដែរលក់ដាច់ក៏បានយូរដែរគេយល់លេទៅលៀបទៅលំអស់សាច់គេសួរថាបងលេបងឯងមិនក៏លេទៅលំអស់សាច់អញ្ចឹងណាចាំខ្ញុំស៊ូមេខ្ញុំសិនចាំខ្ញុំស៊ូមេខ្ញុំសិនចាំមើលខ្ញុំខាតស៊ូមេខ្ញុំសិនតរំតែស៊ូមេបានមេមានកូនក្រុមច្រើនតម្រាំតែឆ្លើយបានអាអ្នកប្រើនោះលួយសាច់អស់ទៅហើយអានេះគាត់នឹងជាឧទាហរណ៍ត្រួសត្រាសនៃ product knowledge ហើយសំខាន់ណាស់សម្រាប់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំអត់ខ្វល់ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាលក់អីទេប៉ុន្តែដាច់ខាតត្រូវតែមានចំណេះដឹងនៅផ្នែកអាហ្នឹងទោះបីជាការចូលលក់ដំបូងវាមិនទាន់ចេះក៏ដោយប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាត្រូវចំណាយពេលនៅក្នុងការរៀនសូត្រពីវាឲ្យច្រើនបំផុតទៅតាមលទ្ធភាពដែលយើងអាចធ្វើបានមែនលក់អាងទៅ brand នឹងល្បីហើយទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំឥឡូវនេះជាសញ្ញាមួយដែលប្រាប់ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាថាតើស្ថានភាពពេលហ្នឹងកំពុងតែជ្រួលច្បល់កំពុងតែមានរឿងជាច្រើនដែលកើតឡើងជាសញ្ញាមួយ feedback ទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាវិញថាគ្រប់យ៉ាងគឺមិនទៀងទាត់ទេរួមទាំងការលក់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែររួមទាំងទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែជិះសេះបលែងដៃនឹងដែរបានចូលជាកូនធីមនៃ brand ល្បីមួយហើយអត់ខ្វល់ទេបានចូលជា membership របស់ក្រុមហ៊ុនល្បីណាមួយហើយអត់ភ័យទេចាំតែគេដាក់ video មកចាំតែគេដាក់រូបភាពមកចាំតែគេដាក់អីមកយកទៅផុសលក់អត់ខ្វល់ហើយរឿងមួយអាក្រក់មួយទៀតគឺចិត្តរេហ្មងឃើញ brand ណែរឿងលក់ដាច់ចាប់ដើមរេនេះអញដូចមកខុសផ្លូវអញដូចមកមិនត្រូវផ្លូវណាអញ្ចឹងត្រឡប់ទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាវិញអត់មានអ្វីឈ្នះ product knowledge នឹងទេចំណេះដឹងតាក់ទងជាមួយនឹងផលិតផលហ្នឹងទេពេលវេលានេះបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះចំណេះជំនាញតាក់ទងជាមួយនឹងផលិតផលច្រើនមែនតើខ្ញុំអត់និយាយតាក់ទងជាមួយនឹងចំណេះដឹងតាក់ទងផលិតផលឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅអង្គុយតែស្រាវជ្រាវពីផលិតផលហ្នឹងទេពេលខ្លះទៅវាអាចជាចំណេះជំនាញជុំវិញការលក់របស់យើងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាទាំងអស់គ្នាចេះផាត់មុខបែប100បែបអញ្ចឹងណា
អញ្ចឹងនេះក៏ជាចំណេះដឹងផ្នែកផលិតផលមួយដែរដែលយើងជាអ្នកឆ្អិននៅក្នុងផ្នែកហ្នឹងដែលយើងចេះនៅក្នុងផ្នែកហ្នឹងយើងអាចប្រើបានដូចគ្នាហើយក្នុងពេលនេះក្នុងស្ថានភាពនេះចំណេះដឹងតាក់ទងជាមួយនឹងផលិតផលក៏ជាមធ្យោបាយនៅក្នុងការធ្វើ marketing ដូចគ្នាខ្ញុំឧទាហរណ៍ពេលវេលានឹងគេអត់ទិញផលិតផលយើងមែនលក់ស្ងាត់មែនប៉ុន្តែបងប្អូនអាចធ្វើទីផ្សារតាមរយៈការផុសពីវីដេអូឃ្លីបខ្លីៗវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការផាត់មុខបែបធម្មជាតិវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការគូររោមភ្នែកកុំឲ្យមានបលាក់ស្នាមវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការវិនិយោគទៅលើនេះវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើនេះក៏ជាពេលវេលាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រម៉ូទខ្លួនឯងបានអូតូម៉ាទិកលីក្នុងកន្លែងនេះប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំសម្លឹងឃើញមែនតើនោះគឺទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តផ្ដោតទៅលើកំសួលនៃ marketing ច្រើនជាងការរៀនសូត្រពីការលក់រៀនសូត្រពីផលិតផលណារស់ស៊ីអីក៏វាអត់ខុសដែរលក់អីក៏វាអត់ខុសដែរប៉ុន្តែបងប្អូនទៅដឹងថាទីផ្សារកាន់តែចង្អៀតមនុស្សកាន់តែឡើងទុកចិត្តអញ្ចឹងតើអ្នកណាជាអ្នកកាន់សិលឹកអាចនៅចុងក្រោយគេគឺអ្នកដែលមានជំនាញច្បាស់លាស់នៅលើផលិតផលហ្នឹងសំលួទៀតសួរទៀតថាលោកគ្រូធ្វើម៉េចគេជឿលើផលិតផលខ្ញុំលោកគ្រូធ្វើម៉េចគេឆាប់ស្គាល់ផលិតផលខ្ញុំបើតែសួរត្រឡប់ទៅវិញថាអ្នកឯងបានធ្វើរឿងអីដែលគេស្គាល់ហើយនៅ No អត់មានធ្វើអីផងគេជឿយើងយ៉ាងម៉េចបើយើងមិនមានសាច់រឿងឬក៏មិនមានអ្វីដែលចែករំលែកតាក់ទងជាមួយនឹង product knowledge នឹងផងចំណេះដឹងតាក់ទងផលិតផលនឹងផងយើងបានចែករំលែកអានឹងទៅកាន់អតិថិជនរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយនៅខ្ញុំជួបបងម្នាក់គាត់លក់អចលនៈទ្រព្យហ្នឹងណាគាត់ថាគេស្គាល់គាត់មិនមែនដោយសារក្រុមហ៊ុនទេវាអាចមកផ្នែកមកពីក្រុមហ៊ុនប៉ុន្តែគេស្គាល់គាត់មកផ្នែកទៀតតាមរយៈអ្វីដែលគាត់ចែករំលែកអ្វីដែលគាត់និយាយអ្វីដែលគាត់បង្ហាញពីចំណេះដឹងរបស់គាត់កាលណាអា personal branding របស់យើងហ្នឹងណាវាខ្លាំងណាណាទាំងអស់គ្នាក៏ជាឱកាសនៅក្នុងការគេស្គាល់យើងកាន់តែច្រើនជាងមុនគេទុកចិត្តយើងកាន់តែច្រើនជាងមុនគេស្គាល់យើងកាន់តែច្រើនជាងមុនគេយល់យើងជា idol គេយល់យើងជា mentor របស់គេយើងគ្រាន់តែនិយាយគេជឿពីផលិតផលរបស់យើងពេលខ្លះមិនមែនថាគេមិនជឿយើងក្នុងករណីទៅមុខយើងនឹងបោកទេប៉ុន្តែវាមានអត់មានហេតុផលណាមួយដែលត្រូវជឿសោះមើលទៅវាអត់ទំនងថាជឿចឹងទេខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទោះបីជាលក់អីក៏ដោយរៀន focus ទៅលើការងារនឹងឲ្យច្បាស់បន្តិចហើយព្យាយាមរៀនសូត្រពីវាឲ្យច្រើនបន្តិចណាទាំងអស់គ្នាសួរខ្ញុំច្រើនណាតាក់ទងជាមួយនឹងធ្វើម៉េចគេជឿធ្វើម៉េចប្រកែកនិយាយប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថានៅពេលដែលយើងមានបបពិសោធន៍មានអាចំណេះដឹងមុជជ្រៅចូលទៅក្នុងផលិតផលរបស់យើងនឹងណាក៏ជាផ្នែកមួយដែលធ្វើឲ្យអាទម្រង់នៃការនិយាយស្ដីអាទម្រង់នៃការរៀបរាប់ពីផលិតផលរបស់យើងណាវាល្អច្រើនជាងអ្នកដែលមិនបានយល់ពីផលិតផលអានេះរឿងទី1អញ្ចឹងខ្ញុំសង្ខេបមកវិញជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាថាអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចលាក់គេបាននោះគឺសាច់រឿងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាលាក់គេមិនបាននោះគឺសំឡេងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលឆ្លើយទៅកាន់អតិថិជនសំឡេងនៃអ្នកចេះដឹងច្បាស់ទៅលើផលិតផលនិងសំឡេងដែលអ្នកគ្រាន់តែ copy បាត់ពិសោធន៍ឬក៏ copy អីពីគេនិយាយមកវាខុសគ្នានិយាយមកវាខុសគ្នាតែម្ដងអូនអានឹងមិនក៏លៀបឲ្យរឿងរមាស់ស្បែកអញ្ចឹងហ្នឹងអានឹងវារមាស់អញ្ចឹងបងដឹងមិនវាពេលខ្លះអាចនិយាយថាអានឹងវារមាស់មកពីអីមួយអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបើសិនជាអាចថាវារមាស់មកពីវាកំពុងតែចាប់ផ្ដើមសម្លាប់មេរោគឬក៏ចាប់ផ្ដើមអីនៅលើហ្នឹងពេលខ្លះវាផ្ដល់ផលអាក្រក់ជា positive ទេវាផ្ដល់ផលជាវិជ្ជមានទេប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងអត់មានចំណេះដឹងយើងចាប់ផ្ដើមភ័យបណ្ដោយអាហ្នឹងក៏មានដែរក្នុងករណីបែបហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទោះបីជាអ្នកទាំងអស់គ្នាលក់អ្វីក៏ដោយសូមឲ្យផ្ដោតទៅលើចំណេះដឹងផ្នែកផលិតផលឲ្យច្រើនបន្តិចណាហើយឈប់បានឈប់ទៅរឿងម្នាក់ឯងលក់ផលិតផល10 20មុខផលិតផល10 20 category ទៀតអ្នកខ្លះមាន10 20មុខហើយ10 20 category ទៀតអាលេលៀបមុខហ្នឹងក៏ម្នាក់ឯងកាន់5 brand លេលៀបខ្លួនកាន់10 brand អញ្ចឹងទៅខុស category គ្នាទៅទៀត
Okay, nít chưa rừng tìm mùi, để nhẹ thằng ngọc nít trừ riêng nè. Miền fan khang xâm rõ thò mà chết, có chôn mà mơ. Bò xâm rõ thò mà chết, hất ta thằng ngọn điệt. À chấm này, đăng phần này bà lên tập hò nâng hót lên sao y tế. Nè, à nó hót lên sao y tế. Bà khang xâm rõ thò mà chết, à nâng hương rất ta thằng ngọn. Mình men khó anh tế, thò mặt đá đôi kê tế. Thử si chùm râu chờ nè. Nè. Tí bí. Chắc lẽ cái nạ xâm bát tí mùi nó thông chứ cái một phót cứ hướng năng ảnh. Chùm nét đăng phần này bà lần tập hòn. Nhóm thô lọp chùm chùm mùi bông xuân nở ri dì ổn nữa nè. Mà chắc khang xâm bó thò mà chết. Còn ha, tầm nàng chai chai có chô lụng sất là bà lòng. Nè, đang hướng tay khăn ông đăng khang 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 khí dương tầng ọc nét đăng ọt ấy nè. Chô lụng sất là bà lòng. À bà lòng nâng hơi chứ khá để vô tung pi chấm nét đơn phần này bởi lời tập hôn mà giờ nuôn hay chấm xong là xa đây là phơ cả lại nâng ban chớn hay chui khi nê dương ao muốn nâng cho lũ chạp đang bắt đầu tờ lừa nâng ao chớn tịch ok chấm nói tp chấm nói tp chấm nói tp cái này dây tha nhẹ lũ trên mình nữ bù cái nì dây trừ được nè na tha trừ lực đẩy nhưng mà đi mơ khơi nhé nè lụa bà cái thử tình nè bà cái này dây thử ớt đấy nè chúng nó tìm mũi dương vậy thôi nè lụa bà cái chứ nè lụa đá miên chúng này đăng tờ lơ bà là tập hòl ok chúng nó tìm bí nè kia này dây thôi nè lụa chứ mà nụ đá dây chả ơn ây da mò nè na tha nè lụa đai bù cái nỉ dây tra ơn chia nè lụa đào bù cái xôm oi mấy đầy ây da miền nè oi mấy đầy miền nè ọt oi mấy đầy buôn rồi xam sập rằm pi nè bù cái nỉ dây tớp lò xảy niêng mà đó lại tha bù cái nỉ dây tớp lò bù cái nỉ dây tớp lò nếu khốn ông phía xa này nè lụa kê nỉ dây tha nẹ lụa đai bù cái cứ chia nẹ lụa đai bù cái sẽ đập nẹ lụa đai bù cái sẽ đập trong khơi nẹ lụa mà chuẩn luôn thôm nơi không dọc không ai nhớ nữa nè cứ chia nẹ lụa cái hơi nẹ lụa sắt xê you know xê nẹ lụa sắt xê muốn nên quạt trôi từ lụp lên từ phao mũi nên quạt từ vô bờ rồi mau từ tinh quạt vô bờ rồi mau từ tinh miến nẹt lụp mà nẹt quạt trên nẹt lụp ai cha là nẹt trop nơi không sập hơi ắt bay miến từ xây bóng phao nam miến phải chụp bàn khơi nơi không nặng nẹt lụp đai phù cái cứ chia nẹt lụp đai phù cái sắp hơi nỉ dây trăm bằng hà nè mình men bù cái này dây thế bông phôn bà cái này dây bông phôn lắp bà cái này dây tay này dây dạ ớt bát ca ok chất nhầm lợi chú nhẹ tặng ọc này mình nhẹ lụa chung một tia ho ở nhẹ tặng ọc này sẽ đáp hay tia ho nó có miền được không dịp hơi ớt bây đấy nhẹ lụa mà nhẹ cót lụa à chắc là nhẹ trọp mũi à thế thì chân cót trôl máu cứ cót chập đám vọt vô tay mà đồ chắc đi tùm hôm bà man cà rê bà man cà rê tôn mục xa miên u o miên mà chưa chôn u o chung vinh năng u o mình tên nó miên phí nhu chân chôn u o lan mà tô khoanh khoát quát bà cây như vậy nè vấn tay chi a cơ sol quát ni dây nơi ở vây để quát đăng vấn tay quát mình ban ni dây pi ở vây để phí nhu bà quát thở ca thì à ní để chưa chùm lối để dân thở vô mà chơi khi nó không ngày đi dù mà chỉ chơi kia không ngày đi từ bốn từ ba kia từ sắp sân nè trong cái biết bắp thì sao nếu không ca lụa và là tập hòa đôi kia tiện tôn cho mùi nâng ca sắp trường sầm khăn nè sắp trường sầm khăn nè nè nhưng nhẹ lụa mà nhẹ nâng quạt pro quạt dây mà chọc chân tới à tệ để chôn quạt tha áp sơ chạp ở rộng và thế đập bê để xua quạt tới quạt tháng quạt tình ơi
mạng pa quạt tê quạt tinh ơi mạng pa quạt sầm nhập chặt tới quạt một nơi nâng dân quạt thời ca cả lại sinh ngắt quạt thời ca cả lại đây mình sơ miên mình nữ quạt thời ca cả lại đây ngọc sinh ngắt ấy chẳng hết nữa với chữ hướng mũi đền nhẹ nó không thì giấy tôi biết khó ở vây để nhiều trong mà nó từng ở cái gì khó ở vây để nhiều trong bạn chừng hơi thôi ở ca lụa nó ai tập plot từ bình tử chừng nhung lên tập chất ở nhẹ từng ở cái gì trong tay tên là giấy chọn đòn hơi ca bất ca lụa mũi từ bán viên mình men à say từ lơ ca nỉ giấy bỏ dương tị nỉ giấy căn tại trơn nhiều căn tại miền ở rom tha cho mà quạt đang chọn lụa mày à quạt đang chọn lụa mày anh thì bọc anh tới dương thì dây tròn bé chứ nè với thua ở nhiêu miên là ram thang chồng mẹ và lời tập hòa biết cái trang lụa sờ bá ấm ấy bên tai bà sinh từ ngọn này cái đập anh hà bán nữa nè quạt thì dây máu không hử đồn ba ấy dạ áp sinh skip việt tục sân quay hử đồn ba môi sân anh ấy bàn thở rương chân đôi khi nè tặng ngọc này nỉ dây chớn mình bảo cả tặng ngọc này lụa đại tỷ xong rồi này tặng ngọc này sẽ đạp sân nhóm mình mến nhẹ bảo cái lụa tỷ còn tay trong chưa tháp bắp bị sau để nhẹ tặng ngọc này thuộc chút câu viết đôi ở vây được trong nỉ dây này này tặng ngọc này phê khắc cái xu tha à nâng tà lây bà mến nó cái xu à nâng tà lây bà mến xu à nâng tà lây bà mến chân tư dương ọt đăng thà nâng tà lây bà mến đi bốn tay từng ngọc nên từng đăng thay à nâng với khoản ta chia rương ra mùi đây nhiều miền bánh hà hay bằng quạt mà rô tinh và lại tập hòa nâng chứng sẽ đập về khắc từ chết đập bánh hà bọc nhiều đại nhưng ta lọc từ bình pi ngay nâng tử nhá từ chơi hiện sẽ đập nhiều mà rồi nè tầm rơi ca mà rồi chung bu khó khăn nè ọt miền đôi khăn nè tì nhá hai đây bằng dương vô cùng rô mũi vô mà apply từ căn nhiều cục nè vì ở thời rương tê group series chiên trần na có thay quạt lụa online bằng pearl china máy quạt chụp nhiều group series ok chẳng nhom lên thực chất ở nhà tầng ngọc nia riêng sắp ở chợ về khác như bậc cao tụm lốp này ca sắp vô vô tới còn là cả lấy khơi nhiều á nè đằng thà quạt nâng máu thứ ấy à quạt nâng chênh chọn nè hay là quạt nâng prao mà show bài nè là mày lụa đại về cái là dương bà cái sạp đó thật là nâng á nè à nâng chi rương mùi đại nhẹ tặng ọc nia thử kích là nguyên tha ta dương thử nì dây chá ơn rư cái dương thử sạp chá ơn nì dây chá ơn nó khó thế cái ôi tên nì dây trừ nì dây chá ơn mình khó thế ôi tên nì dây chá ơn hơi trừ nâng bánh hà chuẩn thủ nì dây ở trừ bánh hà chứng ế dạ bà tí bì ní cư chia mình nữ bà cái sắp hơi bù cái chắp bánh hà đẹp nhíu lớt lại vào mình men chưa mình nữ đại bà cái giấy nì dây nữ à ấy đầy dương đăng nâng tì nì dây nữ à ấy đầy dương đăng nâng tì bê khá ấy đầy dương đăng mình men chia ấy đầy kê thầy cả tì à nâng dây ở xuống sắp ok tí bây nế tí bây nẹ lụa đại bù cái cư chuyên nẹ lụa đại chất thương ngôn trong pra phía xa mà mặt tha chuyên nẹ lụa chất ở thương ngôn tích tư ở phục mà đai rồi bao dương cái tro dương ở phục mà đai bao dương tro dương ở phục mà đai bao dương thân nôm dương tại nơi khổng tìm xa không biết là nào mà thân nôm dương thì nế đất ở văn mình toàn này cái lụa cái nếp bình nặng đức ở văn mình toàn này cái chê bình nhận hay dân thử tôi tuôn vô nắng ấy nè tôi hiến chất thân ngôn nhẹ lụa tôi để chất ở thân ngôn nhé trong khơi nhẹ lụa mà chẳng luôn thôm nửa bê đẩy qua chụp nhiêu qua chụp chất vay phát sở bộ tha nhiêu nâng mình tinh tế ngay khỏi bình nhiêu nâng ở tinh tế nhiều nước đông ta ở tinh nhé còn là khơi phơi mất nữa pe kha tới nước pe đại dương kịch ta ở tinh nhé nè à rom bao dương nhưng nỉ dây phía xa bẹp ở tinh nhưng ở từ căn ở tại địa chọn bao dương phơi chân thằng ở này thử riêng chất ngôn tích chạy tôn cho mùi nâng ca lụa nâng ai nè nè kha có
châu chất bởi tranh cầm hăng đã Facebook bởi tranh cầm hăng đã social media bởi tranh cầm hăng đã bởi đang sân công em xem xin ô chê cái này còn cất hàng những chi hướng đã ở cha sầm ép quát để rừng tiện tiền về chia play sầm ép quát đấy nè con tai sầm rạp khinh nhom bao sân dương chất mình thương quân tế bao dương nơi tại chất xa tế tầng ở cái này tư chỉ nẹ lụa mình nẹ tư chi mà cha chi và cam mình nẹ mình cao tê nè xong chụp mà cha chi và cam cho ra nè nẹ na có cây chư chắp đai nẹ na có cái che khâu chất nẹ na có cái che cao tốc đai con tải nữ pê để kê mân bằng hai mà cài nâng bằng hai chặt kê chưa mà nư răng mồm kê chưa mà nư o cha kê chưa mà nư miên phải giáo kê sốc chất tôi tu rương nâng mà nè anh kê ót chùm lòng rương nâng rư cọp ba cho rương nâng từ căn mà đá anh sang công oi nhẹ đợt tay chư các ba lại xa kê tí tí hình nghĩa tất căn nè tất ngọc nè không chùm nó mà nư buôn rồi mà phay buôn rồi xam xâm nè đây cọp bông tè mưa ở nắng ấy nè tất ngọc nè thử đăng thang bê khá là rương khá là bơ mình bách nì dây có bán công nì dây ấy bố mình đang sẵn cung viê priếp đô chi hang mà dường chân bê khá là thật ngọt như thử dột liềm mụ từ ba chỗ hang sẽ bái chất đấy dột lưng một đốt hang luôn ấy sẽ bái chất đấy hay thật ngọt như mơ mà ta mới được bảo mát nhẹ đây kê sẽ bái chất nó bê đây kê khơi caption bảo dữ bọn mẹ nè đã sợ bài chất nằm phê để khôn vi tự ô chê bà tích bà đa xa khá nê rồi bò dương nè lơ bà đánh sân cung no sinh ngắt chạy rùm lịch bọc bởi sau tất cả tất cả khá nê thay khá nông chùm nóng fan rồi có fan Facebook bọc nhóm ấy nè mình nụ bà phê ní khá nhóm ban unfollow cho dù nè một hời anh ấy chùm nghiệp chùn tất cả khá nê nè rùm tình mất phẹo bọc nhóm phong đại chỉ vất bò dương khá lấy à ở tầm rơi nhẹ thằng ngon thử bầm môn hương thằng ngon nâng thử quy mơ hương thằng ngon nâng xong mới cầm ăn chôn thằng ngon nâng nhẹ đại ban khơi nhường nâng bà ai ăn follow cho tay nhẹ anh thử ca thua rương chỉ cho nâng bây giờ này lăng từ lơ đi hai đây thử quy mơ rương chẳng tao bị miên bị giáo cho mà dường bình hay khi này dương chở nè nè đó bên là vì liền chân dương chạp đang bắt chùm nô thằng hai đây ban trong thẻ chùm nô chở mấy bị muôn máu bởi vô tự vô ca nghe nên tự nhiên chấm nén fc vô apel về liên tam đan rương ạc rọ lơ và đan sơn cung nên tự nhiên chấm nén fc nhé là o mình tên là o mình tên hai p ní và hai chia từng o ní ai đừng miên fc ca nghe fc mui tiết đan viên là o chớn chieng ạc ca lụ à lụ nên mình sơn đan nén còn tái sẹp ta không cầm long p để nhung lụ và đá nên trong hiện cướp con p chúng mình đi cướp con phê chúng mình promote phê sắp tới đó phê vì liên nên sắp tới nhẹ lụp xem xem rất mà rồi khi nhóm chui mơ phê chui can phê chui promote phê phong nhưng tôi chỉ miễn ca nghiệp xây mùi thiết cứ kéo bị lụa nhưng ai can phê ở cái bàn thiệt nè tôi có nghĩa đây mới khơi nhường chân thì hãy cho mình cảm ơn chú nhẹ tôi có nghĩa nè tôi đã thuê chi mà nước chất ngon bởi thế bong xảy mình nè có thật ngôn miên cầm rất đáy á cụ bởi thật đó là có bấy đạo vinh đáy nâng ngay bởi thật đó là cầm rất bấy bà lạy là tư bùa ca trông mình miên cầm rất bởi thế nhưng trong này nè tầng ngọt cái niêm miên là rõ mùi tha hướng khá là ớt bị giáo chứ dù lì hướng khá là ớt bị giáo chứ mà đâu nế nhưng chứng bẹp luôn anh mà mặt tha bà ơ mình phơ cả bàn đây mà phơ đi nế như ở clay xuống sắp bà mình bài phơ có mình sẽ được cây chết mình thì lại cho đấy bà mình bạch phơ còn nơi tại miền bài nhằm đấy bạch phơ đấy con tay mà sân cạn này được ký kế đại dương đấy nó thử bộ tới với bố mà nước viêm mẹ anh chia bệ ả hòn đấy chứ bà thôi chân đôi khi đấy miền ả rộm khăn mua mau ở đây kìa cả lại anh khá trom bán trom đấy mà thay trom mình bán thế bà lên khá thấy con tay ở miền cầm rất là không cá cho lại tốt tự vị bất nhung nơi tại lời từ chất ở nhẹ tầng ngọc nia thơ mất ở limit luôn anh tha công bằng co rương công thua ở miền than là phep sang nam không ai nữa lời chịu một cam bảo gì ắt lo mơ tệ đi chi chi ở vay được trong trong nhà xa chun từ nhẹ tầng ngọc nia nơi không sự than là phep mũi ni được có không chấm lời tị bay ni cứ nhẹ lụa từ tại phơ chất ở ngon anh ấy chấm lời tị bay chấm lời tị buồn nhẹ lụa trâu tè chia mà nước miên cô đau bờ trăm chăn nằm ai dạ
อันนี้ทั้งหมดเมนเทนทั้งหมดเมนเทนขย่มอัดนี่ยัยโกลาชีวิตติประเทศสมัยเนี่ยต่างออกคนนี้ชุ่มจ้องอันนี้ต่างออกคนนี้เมียนโกลได้ประจำชั่งสมัยครูนั่งก้อนเวคลายมาก้อนเวคลายมาขย่มใจเลยโกลได้จูนเนี่ยต่างออกคนนี้ชั่งนี้คือยมเถิดติงไอชั่งนี้ยมเถิดติงไอเนี่ยชั่งนี้ยมเถิดเมียนไอតើអ្នកនេះអាចនឹងមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងកំពុងតែខ្ជិលខ្លួនឯងកំពុងតែអស់កម្លាំងខ្លួនឯងកំពុងតែទ្រុឌទ្រោមខ្លាំងពេលខ្លះទាំងអស់គ្នាមិនមែនអស់កម្លាំងកាយទេតែវាខ្សោយកម្លាំងចិត្តវាខ្សោយកម្លាំងចិត្តអញ្ចឹងមើលឥឡូវប្រាប់ខ្ញុំបន្តិចមើលមើលឆ្នាំនឹងចង់បានស្អីគេពីកូវីដទៀតអូខេខ្ញុំចែកម្លេះជូនតារាទាំងអស់គ្នាណាពេលខ្លះទាំងអស់គ្នាមានអារម្មណ៍ថាខ្ជិលមែនតើនៅពេលដែលអដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវទៅណានៅក្នុងសភៅមួយដែលគេនិយាយអំពី Zing Big សភៅ Zing Big ហ្នឹងណាគេនិយាយអំពីការកំណត់សេតនហភាពនៅក្នុងខ្លួនមិនមែនកំណត់រឿង COVID ទេណាមិនកំណត់កម្ដៅរឿង COVID ទេណាគេនិយាយអំពីការកំណត់សេតនហភាពនៅក្នុងខ្លួនទាំងអស់គ្នាដឹងថានៅពេលដែលខ្លួនយើងចុះតិចខ្លួនឯងនឹងមានអារម្មណ៍ថាអត់នឹងត្រូវធ្វើអីដេកងើបម៉ោង9ក៏អត់បញ្ហាទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដេកងើបពីកន្ទេលដោយមិនបាច់ម៉ោងរោទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដេកងើបពីកន្ទេលដោយងើបដោយកម្លាំង powerful ហ្មងធ្លាប់ហ៎ yes ពេលខ្លះមកវិញអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ទើរតែមិនដឹងថាស្អែកនឹងខ្ញុំត្រូវទៅធ្វើអីផងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបង្កើតនូវគោលដៅប្រចាំឆ្នាំរបស់ខ្លួនឯងហើយកំណត់សេតនហភាពនៅក្នុងខ្លួនធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាចុះតិចឲ្យសោះកាលណាខ្លួនយើងចុះតិចមានន័យថាគ្រប់យ៉ាងគឺទន់ខ្សោយមែនទែនហើយខ្ញុំជឿណាខ្ញុំជឿទាំងអស់គ្នាអាចបើកភ្នែកឡើងជាមួយនឹងរូបភាពនៃក្តីសបិនប្រចាំឆ្នាំរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទៅវិញចែកម្លេះជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅវិញទាំងអស់គ្នាចង់បានអីនៅចុងឆ្នាំទាំងអស់គ្នាយករូបភាពហ្នឹងមកបិទនៅនឹងមាត់ទ្វាររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាពេលដែលងើបពីដីឃើញវារាល់ថ្ងៃសាក់សាក់ទៅចង់បាន Range Rover Vogue ហ៎យករូប Range Rover ហ្នឹងពោអីទំហំប៉ុណ្ណាតម្លៃប៉ុណ្ណាយកមកបិទនៅកន្លែងដេកមកជា Idol របស់យើងមួយទៀតទាំងអស់នេះចង់បានផ្ទះហ៎វីឡាតូលវីឡាកូនកាត់វីឡាឃ្វីនវីឡាឃីងតម្លៃប៉ុណ្ណាយូរវាមកបាត់នៅកន្លែងគេគេស្រូបទាញណាតែខ្ញុំមិនដឹងថាស្រូបទាញនឹងយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែវាអាចថាជាសារមួយដែលដាស់តឿនយើងថាយើងអាចខ្ជិលបានទេហើយពេលខ្លះទៅរៀនរុញខ្លួនឯងទៅលើរឿងជាច្រើនដែលនៅជុំវិញខ្លួនរៀនគោលដៅប្រចាំឆ្នាំត្រូវមានគោលដៅប្រចាំឆ្នាំត្រូវមានកាដូអីមួយសម្រាប់ខ្លួនឯងថាចុងឆ្នាំខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើគ្រប់យ៉ាងដើម្បីឲ្យអ្នកផ្ទះរបស់ខ្ញុំមានឱកាសបានមកនៅក្រុងភ្នំពេញមានផ្ទះសមរម្យមួយសម្រាប់កូនមកខ្ញុំមានផ្ទះសមរម្យមួយសម្រាប់ម៉ាក់ប៉ាមកនៅភ្នំពេញអត់នៅស្រុកស្រែភ្លៀងសាយព្រឹកងាយទៀតទេខ្ញុំចង់ឲ្យមានសកម្មភាពខ្លះនៅក្នុងហ្នឹងណាពេលខ្លះអារបស់របរទាំងអស់ហ្នឹងណាវាគឺជាកាដូមួយដែលធ្វើឲ្យយើងខំប្រឹងដោយមិនសូវគិតពីរឿងនឿយហត់ប៉ុន្មានទេហើយមួយទៀតវានឹងលីមីតខ្លួនឯងថាពេលខ្លះទាំងអស់គ្នាខ្ញុំធ្លាប់ចេញទៅជួបមិត្តភ័ក្ដិផឹកស៊ីខាងក្រៅហើយបត់ឡានត្រឡប់មកវិញក៏មានដែរពួកអីមានអារម្មណ៍ថាយកពេលហ្នឹងទៅធ្វើអីមួយដើម្បីសម្រេចអីមួយទៀតព្រោះយើងមានកោដៅរបស់យើងពេលខ្លះពេលពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃគឺយើងត្បិតត្បៀតមែនតើដោយសារអីយើងមានអីនៅខាងមុខដែលត្រូវទៅបានហើយវាចិត្តបានទៅទៀតឥឡូវឧទាហរណ៍ផ្ទះមួយតម្លៃ 70,000 80,000 ខ្ញុំឧទាហរណ៍ណា 100,000 អញ្ចឹងទៅស្បតើយើងមួយខែយើងរួចបាន 4,000 5,000 អីជាបដើអញ្ចឹងទៅយើងចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ថាអាគោលដៅយើងវាកាន់តែគៀកមកដល់ហើយណាអានឹងហើយដែលធ្វើឲ្យយើងអត់ខ្ជិលហើយមានអ្នកលក់ច្រើនមែនតើដែលគាត់មានអារម្មណ៍ថាល្វើយល្វើយល្វើយអញ្ចឹងទៅណា
ស្ដាប់វីដេអូអញ្ចឹងទៅឆាបឈូលឆេះដូចភ្លើងច្បើងអញ្ចឹងឆេះឈូលអញ្ចឹងទៅចាប់ពីហ្នឹងទៅតិចហឹមណាតិចលោកគ្រូខ្ញុំចង់ធ្វើអាជីវកម្មដាំដើមបន្ទាកន្ទុយក្រពើតែដឹងទីផ្សារនៅខាងណាអូខេអាចបងជួយ message ចូលទៅ team business Cambodia តិចទៅ page ក៏បានទៅpage ក៏បានដែរបងសម្រាប់បងត្រូវការផ្នែកកសិកម្មត្រូវការធ្វើ business អញ្ចឹងណាព្រោះខ្ញុំអាចដឹងដែរអូខេហើយអាចជួយទៅក៏មានគ្នាយើងអាចជួយគ្នាបានហើយជំរាបជូនទាំងអស់គ្នាមានផលិតផលមានproduct អីដែលគិតថាអាចល្អល្អ promote ជា marketing ទាំងអស់នេះអាចតាក់ទងមកខាងក្រុមការងារយើងមកក្រុមការងារយើងជួយផ្សាយជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាបានជាលក្ខណៈ freeនឹងគឺជាលក្ខណៈគិតលុយផ្សេងៗយើងអាចធ្វើទៅតាមលទ្ធភាពប៉ុន្តែក្នុងកលៈទេសៈមួយនេះគឺយើង free ភាគច្រើនគឺយើងអត់គិតលុយទេគឺយើង promote ឲ្យទាំងអស់នៅសារនេះអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវមានគោលដៅប្រចាំឆ្នាំសម្រាប់ខ្លួនឯងណាទោះមិនមានគោលដៅប្រចាំជីវិតក៏ដោយត្រូវមានគោលដៅប្រចាំឆ្នាំឯងខ្ញុំជឿថាទាំងខ្ញុំទាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលខ្លះវែងដល់ថាទៅណាទេហើយពេលខ្លះធ្វើអាការងារនោះធ្វើចុងដៃចុងជើងមិនដឹងថាធ្វើដើម្បីអីប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានកោដៅទាំងអស់គ្នាមានក្តីសម័យទាំងអស់គ្នាមានវត្ថុបំណងដែលត្រូវទៅក្នុងចុងឆ្នាំហ្នឹងណា Amazing មែនទេកម្លាំងរបស់យើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរមែនទេឥឡូវទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើមគិតទៅហើយទៅ believe ទៅលើអាហ្នឹងទៅជឿហ្មងពេលខ្លះទាំងអស់គ្នាគាត់អញចេះដាក់ទៅដាក់ Rubila Queen មួយណាជាដាក់ចោលអញជឿថាមានបានផ្ទះនឹងមនុស្សស្អីទេពេលខ្លះអញអញ្ចឹងបើធ្វើឲ្យយើងវីវក់វិញតាអញ្ចឹងដាក់ទៅដាក់limit ជាអីមួយឲ្យខ្លួនឯងទៅសម្រាប់ជាកាដូលើកទឹកចិត្តអានឹងថាផ្លូវក្នុងណាហើយបន្តមកយកវាជាកោដៅមួយសម្រាប់ខ្លួនឯងហើយជឿទៅលើវាថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងនាំមកគ្រួសារមកដូនតាខ្ញុំទៅនៅក្នុងផ្ទះនោះឡើងផ្ទះនឹងឲ្យសบายម្ដង Yes អានេះនេះបានជាកោដៅប្រចាំឆ្នាំរបស់យើងណាโอเคពេលខ្លះទៅ set នៅមួយដើម្បីឲ្យយើងមានកម្លាំងទៅមុខមិនមែនឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាសវ៉ាសតិញទៅរឿងលុយទេក៏ប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាអ្វីទៅជាការដាស់អារម្មណ៍អ្វីទៅជាការដាស់កម្លាំងរបស់យើងឲ្យធ្វើដំណើរទៅមុខបានល្អប្រសើរជាងមុនពេលខ្លះយើងពាក្យលើកទឹកចិត្តពាក្យអីហ្នឹងវាគាត់តែជាពាក្យមួយផ្នែកនៃជីវិតរបស់យើងទេប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងបានជាផលប្រយោជន៍វាជារឿងធំមួយដែលអាចជួយឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំអត់ជឿទេខ្ញុំអត់ជឿតែម្ដងខ្ញុំអត់ជឿថាមនុស្សគ្រប់គ្នាខំប្រឹងធ្វើការដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ហើយអត់បានលុយក៏ធ្វើដែរអត់ទេខ្ញុំអត់ជឿតែម្ដងព្រោះសង្គមជាក់ស្ដែងនេះគឺពេលខ្លះទៅវាគ្រាន់តែជាការ play role មួយឲ្យតែល្អមើលទេក៏ប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាថាខ្ញុំធ្វើការខ្ញុំដែលខ្លួនស្រឡាញ់ខ្ញុំធ្វើងប់ចោលទោះបីវាមិនបានលុយក៏ខ្ញុំធ្វើដែរអត់ទេខ្ញុំអត់ជឿណាហើយបើសិនជាម្នាក់នឹងអត់ចេះបង្វែរការស្រឡាញ់ខ្លួនឯងឲ្យទៅជាមានប្រយោជន៍ហើយអ្នកដតីចាយលុយមកលើយើងឬក៏អ្នកដតីចំណាយថវិកាអីមកលើយើងម្នាក់នឹងក៏អត់មានប្រយោជន៍ដែរខ្ញុំជឿអញ្ចឹងហ្មងប្រឹងធ្វើការងារដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ធ្វើយូរយូរទៅពេលខ្លះទៅវាអត់មានតម្លៃអីណាមួយសម្រាប់ឲ្យគេត្រូវចាយលុយគ្មានប្រយោជន៍ណាមួយឲ្យត្រូវគេឲ្យតម្លៃមកលើយើងវិញហ្នឹងក៏វាមិនមែនជារឿងមួយដែលល្អដែរឯខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើម៉េចកុំឲ្យតែមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងដើរទៅខុសមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងបំផ្លាញអ្នកដទៃមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងធ្វើទៅវាធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនឹងដើរទៅថយទៅក្រោយកាន់តែឆ្ងាយណាប៉ុន្តែបើសិនជានៅតែមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងនៅទៅមុខខ្លួនឯងនៅតែជួយមនុស្សបានខ្លួនឯងនៅតែដោះស្រាយបញ្ហាមនុស្សបានហើយយើងមានទ្រព្យសម្បត្តិទៀតវាជារឿងល្អមែនទេហើយមានគ្នាយើងច្រើនក៏ថាតើអាការស្រឡាញ់ហើយនឹងលុយហ្នឹងណាយើងយកមួយណាគាត់សួរខ្ញុំអញ្ចឹងណាអាការស្រឡាញ់នៃការលុយនឹងយើងយកមួយណាព្រោះខ្ញុំថាវាជារឿងមួយដែលថាវាមិនត្រូវតម្រូវឲ្យអ្នកឯងថាដៃឆ្វេងនិងដៃស្ដាំមួយណាសំខាន់ជាងអាមួយណាអត់សំខាន់កាប់ចោលទៅមិនមែនអញ្ចឹងទេពេលខ្លះវាត្រូវការធ្វើអ្វីដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ហើយក៏ត្រូវធ្វើវាឲ្យទៅបានលុយដែរណានេះជារឿងពិតណាអ្នកទាំងអស់គ្នាសួរថាចុះអាក្តីស្រឡាញ់នឹងលុយនឹងយកមួយណាហើយចាំបាច់ទៅរើសទៅអីអ្នកណាដាក់យើងអរិះអញ្ចឹងខ្ញុំសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាវិញថាចុះដៃឆ្វេងនិងដៃស្ដាំមកអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាដៃឆ្វេងអត់សំខាន់ទេយើងកាប់ចោលទេមែននេះអត់ទេពេលខ្លះទៅត្រូវប្រើស្ថានភាពមួយហ្នឹងថាធ្វើអីដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ហើយប្រឹងធ្វើវាឲ្យបានលុយទៀតវាអត់ស្លាប់ទេ
hay khum nhi mên tên khum trinh mên tên nẹ đai chô chất lực a hương chăng chăng vô mà chơi chơi kia ớt ban ca ớt ban ca chơi chơi kia hương ao vô ảnh đi ớt ảnh đi hay đừng kì xua nhớ cái này đào tất khơi lùi phèm đà la hay nâng đọc là chú rồi mùi nè rồi thằng pi tôi thầy yes chúng mình thay dương ruột không sống pin nè đợt tay chúng khi nông đi trong trang này nè tặng học niên miên câu đại và trăm năm nữa không chấm nói ti buồn nữa không chấm nói ti pram nữa không chấm nói ti pram nè lu trừ tại nè lu bậc cái trừ tại chia mình nữa đại miên tùm nè tùm nong lo nè cái này lo mệt tè lo mệt tè chúng ta nè tặng học này miên riêng rau chỉ chờ nông nông ca lúa để chúng ban chụp nó về để nhóm chấp đang phục ca ở business Cambodia chụp hướng chờ mình tên chỉ bị sai cứ riêng tụm nẹt tụm nong nương ấy nẹt khá cái ở toàn lúa phải là tập hoa phong phần đại cái miên nhiều nói ra ấy à mà nẹt đang miên tụm nẹt tụm nong là on nè chúng mình mới được nông sừng cục nẹt khá cái hai ta chia nẹt lúa top one bà online trong Facebook á oh my dây đun tiệt con tay đã con trai tập đi bay nhẹ máu chú lục nia bình nặng chú lục nia bình nặng mu là hai mình che sầm rộp sầm rùa ở miền tầm nhẹ tầm nông là ở nơi không cầm tì hãy chưa tập bắp bị sao nhẹ đèn cùi không nâng cả đôi khi nia đây tầm nhẹ tầm nông nơi hàng nông bạc luôn này nè trong miền ghé mũi chun tầm nhẹ tầm ngọc nia ai nè tao có cái rob mà nuôi thì nè tao có cái score snit bằng phốt bán đập nè đi. Bây giờ khá nè, tao có cái tụm nè tụm nón chỉ hướng tầm khăn bằng phốt nơi không ca lụa rồi bằng nè tao có cái côn crom, thêm room đại cù chỉ mũi cái chỉ hướng tầm khăn nè, xem đẹp tao có cái này. Không sát than là phep mũi nè, trong cái dây nó không lại ngày muốn hỏi, à lời nè là toàn sập sập to thì. Không tầm nạ ca mùi ni miên nẹ lụa chỉ trả ơn đai chắp đau miên ả rắm ra khuôn anh lụa đạch đi khuôn anh lụa chắp đau thật lệ hời bọn tay có chắp đau thoi từng cùi kiên trang hay cùi scroll Facebook chót lần chót lần chót lần con ớt khó lô bì thạ ta dưng cu đại xa tùm nẹ tùm nôn dẳng mấy chì mùi nâng nhiều nè bê kê lạ ai chát xu bình nhiều thức bóng đồng bọn bằng ai kia bật đi hay cái bật cho một ai ban ai prơ bộ ai bật bật cho một ai ban ai prơ hay dùng mạch đá là phải cái bật chẳng tới bong miền pel miền về lia ấy xem đẹp cà rạ bong mạch hay bay bong mạch hay pel khá nè ca đại xa tùm nẹt tùm nón chỉ hướng tầm khăn nè hay không tùm nẹt tùm nón nói trong giấy chứ không tùm nẹt tùm nón vì miền khác vì miền chẳng đánh chỉ hướng xăm anh thế là không tùm nẹt tùm nón luôn nhưng ở lâu thì họ ta kia lockdown sẵn cắt mùi mùi đi cửa khăn mùi mùi hay nhưng từ mơ tới ta product lover bởi dương trên này kia nhận ra được thuộc tới cặp mục mùi dương tinh và tập hoa dương trởn trởn nữa nè nhà ở play chờ bầm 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 bầy cái lô ai quát chẳng tới nè bốn ngày ní khơi nhờ đời xa dương lockdown từ nam hủy cho chun play chờ bông mà cái lô hộp lên như thế nè vì chứ hướng mùi đây sruol ngay sruol nó không cả thơ vần tay bê kla tự luộm đánh cùi sửng ngóm luộm đánh chắp đánh cùi on chật hay ọt ọt rẽ xa tùm nẹ tùm nông nâng tê hay khát khát chắp đánh miên trứ sầy mùi ngóp ha ọt tầng ọt ní miên tại tại ọt tầng ọt ní hay chạy kê mấy bọa anh ọt đá bê kla viêm mến đó thế này chạy một lệch bằng nâng tơ vía vía cro dương tì chúng nhóm lấy từ chợ ở nhà tầng ở kia thời miền tụm nhà tụm nong là o tụm nhà tụm nong nơi không nhà lụa online miền bay sầm khăn để nhà tầng ở kia trâu để phơi tụm nhà tụm nong ở bàn trai làm phật tì mũi tẹt tuông chỉ mũi nâng networking networking trong mình sầm đau từ lơ từ côn crom ở nhà tầng ở kia tí trong sầm đau từ lơ giả hạ cung rồi có group crom mà nu nơi không sừng cung nè mũi để nè tao nói thử từ chỗ attend rồi có chỗ từ chỗ anh chỉ mũi kì nè nè kha trong khơi club chỉ chơi nè cái bàn bờ trong khơi sân khai sala chỉ chơi nè cái bàn bờ
hay nẹt lụ dương phía trơn tao học nia cơ ta ủa anh tên sẽ anh nẹt lụ vô trong ngõ ọt tì tao học nia pe clac nhom hiên này vậy tha cô đời cái đấy sầm mày anh à cốt robot này tao học nia mẹ nẹt lụ online nhưng mà chỉ vất tì pe clac mày còn đại chi bị thi sát nó còn ca thôi chùm núi nằm bông mà chứ vì thi sát nó còn ca rock lui nó còn ọc ca đẹp nói paul phần nắng pe clac tao học nia anh nâng mơ khơi ọc ca ấy xin thiết được pe để nẹt tao học nia ban chụp nâng mà đi cắn đi chơi chúng trong lớp thực chất ơi tụm nẹt tụm nong mà nẹt tao ngóc lên nâng cấm rẽ xa nơi mình đi tại đại nè tụm nẹt tụm nong tao lơ cấm mình nu không giật kha giật láp xem xem cấm mình nu nếu không giả cấm xem xem châu run phơi cam bị thi mình nu stop xem xem đam bay score mình nu thay mày suốt luôn anh tịt mới mà khai mà chấm score mình nu thay ban phòng mẹ nè score mình nu thay mày tại cấm score sáng xa thay score bà pon thay score bà đây thay á ở tề vậy ngọc chúng tôi ngọc kia tại đăng thay thơ score mà nước thơm mây ở chỗ hơn chứ mùn score mà nước thơm mây ở chỗ hơn và to mất tiệt ta nè nè đây dân thử phơi tùm nẹ tùm nông chùi mùi tiệt tùm nẹ tùm nông nơi lơ bần đàn sẵn cùng miễn khi dân chỉ chờ này xua khăn ông nâng nè đây khăn ông lai nâng xua mình tham cú lụ lơ pay đi lụ lơ Facebook lụ lơ account mùi nè còn bao chiêng nè và hai chi mình thọ mơ video tê và hai chi tâm từ lụa từ bầu nè lơ page nâng lơ account chi tụ tư account Facebook mình nâng chi ti cái lại sự nghiệp lụa và là tập hợp tê hai bên này tao nói nên nơi tập to lụa lơ account stream luôn nâng cái blog cái unfriend cái unfollow trao lại hai từ phụ viên mình chi cái lại để từ lụa online tê pe kha tư dương thời chơi và cao tùm nhẹ tùm nôn ở căn thầy chơn chương môn nơi khăn ông kè ở bùng rít nơi tùm nhẹ tùm nôn bảo dương nơi lơ và đàn sân cung nơi khăn ông sân cung hàng khéo cứ dương thời score kì tư dương tư score kì bốn tay nơi lơ và đàn sân cung kì dương bê về lê đẹp phơ ở kế score dương anh hãy bằng khai là tùm nhẹ tùm nôn nhưng to lên xua tí là thơ mấy bằng kế score dương rương ra được trong một điệp rõ bị khẳng đau mà thơ mình ở cái score gì ta bất vì mình tùm rung chớ này để thua ở cái score này lời bà đánh xứng cúng mà bần tay khai cho tùm rung khai vì tùm rung phá liều nế trong ở cái score từ xích xí anh chẳng á nế trong ở cái score từ hay hù hướng bà đây hướng bà bôn này chẳng tới án với cái score đây nế hay vì chẳng anh đôi khi nế tại còn ta vì mình cua thơ nó không xứng cúng không ai vì mình cua thơ và tại vì vì nơi ta chậm nhanh đôi khi này ta có thể sáng mất cái score bên nhân lời và tại vì mình cua thơ nên không sẵn cung không ai dừng ok nhưng tùm nẹ tùm nôn tì bay cứ tùm nẹ tùm nôn rò viên bi thủ bi ta có score bi thủ bi communication đi nè miền mùi tiết bi thủ si bi thủ bi mới thay bi dương chưa mà chạm bi xử lý nâng từ căn crom nè business mà crom tiệt crom nè business sắp ngay ai đôi chi ấy kì đôi chi nè lụa đôi khi nên có chi mình nuôi để dân tự với tụm nè tụm nong chỉ mui đây con crom có chi mình nuôi để dân tự với tụm nè tụm nong chỉ mui đây chân trong nói tiệp ram đấy cứ dân để dây âm pí communication tiên tiên tập lập mà tiết cứ communication nên bi mình nuốt bay crom này nè tao nói thử bắt đầu từ lơ nè chập covid pleem tao nói chập bắt đầu thua hưởng năng pleem tim mũi cứ tao nói nè thử tụm nhẹ tụm nôn từ căn crom mình nuốt đại nơi lủng đáp pu chương nhẹ tao nói nè rồi có crom mình nuốt đại nơi không chấm nấu nhẹ hồ si xem xì nè trong một thì họ đi chia sẻ khá là la đôi chi conference xem xì đôi chi club xem xì những cái từ châu rùm tây nè công khai ở lui công khai kì bên kia dương thương cay không đồng đấu hay dương từ riêng sâu chẳng mấy bờ dương nơi tầm mũi mình nước ta đá nưng hay dương thì riêng sâu chẳng mấy bờ dương ăn miếng chua mình nước thay hơi mình nước nước đá khăng trên dương thịt bên kia sầm đây bao kia mà clear đó đôi tia cặp liên giờ phía bên kia chứ hay ruột hơi như rương rau chỉ trốn đây nè tao nói ai phơ nơi không nông cao của si mình lại tao nói ai bà sợ trên buồn nè chẳng từ chua mình nước nơi sừng cung hàng cây kha tư cùng nơi khác không tia pê thì mềm là lời nó nghe nè à lời nâng nâng tia sân tên lươn chân say lăng ngon cái này chân bị tia ô mẹn đây ná cùng à đi còn anh dây bị than phép tu tư tì ná chân mà đi mà crom tiết cứ chia
มนุษย์ในเลือดประดานสังคมจังเลยช่องแบบในต่างคนจังพี่ยิ้มเฟอร์ไอ้กีสกอลยื่นในเลือดประดานสังคมก็เชี่ยเพลย์มวยและเชี่ยตุ่มเนี่ยตุ่มน้องคอมมิวนิเคชั่นบานอย่างละอ๋อในขนมการสกอลมนุษย์ทำไมได้จังตีใบคือตุ่มเนี่ยตุ่มน้องตะการบีทูบีมีในท่าตะการเนี่ยโอซีเซนติสในขนมวิไซโดยขณีเนี่ยลุ่ยก็เชี่ยเนี่ยได้ยื่นถือทั่วตุ่มเนี่ยตุ่มน้องชิมมวยได้กูนกรมก็ยังเถิดเฟื่องตุ่มเนี่ยตุ่มนองชิมุยได้เนี่ยคลาสก็เรื่องอื่นก็ท่านจะไปนั่งลุ้นได้จะมาเมื่อเพย์วีดิไปคลาสเหม็นจังได้ไปคลาสเกย์ลุ้นได้ตึงคุยเมื่อเกย์เฮ้ยอาชนายจังปีเกย์อาจเรียนโซนปีเกย์อาจเฟื่องการเงินไอชอนปีเกย์ต่อที่ขยมเมียนดับจุ่มน้อยแต่เลิกบานแต่พรำเด้มาเมาบานพรำให้เมนเทนชื่อก่อและบางจราอินจูเนี่ยต่างออกคณีเอาจากนั้นตอนนี้บ้านเจ้ให้มันเต้นตื้อชมจังบ้านแต่ตีมวยคือการคอนโทรลโดยสมาร์ทตรองมันถือการเลียบสกาดไอพีเนี่ยตอนนี้ตีแต่บ่ไอตีติงสุดพื้นก็ชี้จุ่มเรือดละอ้อได้นะติงสุดพื้นก็ชี้จุ่มเรือดละอ้อในขนมการคอนโทรลชมประเทศไทยที่เหม็นประมดลุ่มสุดพื้นนะประเทศบ่ติงคือละอ้อประเทศสเปนนี่ชมแต่ตัวบ้านเลยกับมันจราอ้นเจนปีเนียนคืนท่าละอ้อจราอ้นให้ต่ำไล่คือชมเห็นยัยท่าสเปนนี่คือทลายจึงเกคลังไม่ได้ได้สเปนลุ่นนึกยังมาจังยัยท่านเลยขนมสกมายเยอะกับปนแต่ในขนมจุ่มน้ำสเปนลุ่นโดยขี้สเปนนี่คือทลายจึงเกหายปนแต่เอาไว้เดบานเจนปีสเปนนี่วิ่งวีสเตอร์แต่เหมือนชื่อท่าสเปนนี่ตลายปนังเฮ้ยอาจุยเนี่ยต่างคนนี้บ้านชนเหมือนเต้นปนักชมจะมีจุนเนี่ยต่างคนนี้มาดองติดสิเพื่อนนี่เปรียบโดยจีสัจฉือมาดมจังบ้านต่างคนนี้ยำสัจฉือยังมาดองให้ต่างคนนี้อย่างไม่ติดปนท้ายบ้านซึ่งจะได้ต่างคนนี้ยัวสัจนั่งตัวจีนยัวสัจนั่งตัวสโลกโก้ยัวสัจนั่งตัวแช่ยัวสัจนั่งตัวเพลียยัวสัจนั่งตัวเทอร์สติกเวียจีมหกเราช่างไงเราบอกเนี่ยต่างคนนี้ปนแต่บ่เนี่ยต่างออกนี่ยัวสะพือนึงเกียสัจฉืยัวแต่ย้ำยมมาดังท่านเนี่ยต่างออกนี่ตัวบานเอาไว้ปีสะพือนึงตีอันนี้ชมจีเนี่ยตัดเซ็กชมเห็นจุดชมเห็นหนี้ยัยได้ชมปูมุกแต่เนี่ยต่างออกนี่ท่าสีพือนี่เวียมันดักใดเนี่ยต่างออกนี่ตัวทัวเรื่องตื่นมาร้อยเพริ่ยตีปนท้ายวีอาศัยแต่เลิกการอ่านเฮ้ยวีอาศัยแต่เลิกการสวายยศดอกยกนัดกลุ่มนึกเจนปีสะพือนึงยกมอกแอพลายแต่เลิกการลุกระบาดเนี่ยต่างออกนี่วิปริตโดยจะสายชาอมาดมจังจังชนายไอ้ฮบตัวแต่เต็มกุศลในเนี่ยชนายนึงประกายชนายปันแน่เต็มกุศลในเนี่ยทั่วมาฮบนึงจะไทม์ขึงปันแน่ดำไม่เอามาฮบนึงช่างโอเคยังยิ่งสังขายจูนมาวิ่งและขณะสมบัติแต่งดอกระบาดเนี่ยลุ้กคือเหมือนตอนจับเต้ปนแต่ช่วงสังขายจูนในจำนวนแต่งปรำตีมุ้ยคือต่างอักเนี่ยแต่ชั้นปีผลิตภัณฑ์ตีปีต่างออกนี่ถือจะสับใบดงนิ้วสับปัญหาบอกนิ้วตีใบเนี่ยต่างออกนี่ถือจะชื่อมนุษย์จัดทงนตีบุญเนี่ยต่างออกนี่ถือจะเมียนโกดายประจำชั่งแหมหนึ่งตีใบตีพรำเนี่ยต่างออกนี่ถือจะเมียนตุ่มเนี่ยตุ่มนองละอ่อนในขนมสังกุมโอเคจะซาจงคราวใบกาปีใบกงเนี่ยแต่ชื่อมโชบายเดลอ่อบมพดได้ช่วยเนี่ยต่างออกนี่กิจพอดปีจุ่มงื้อโควิดดับปรำบุญให้คอมพลีตเตอร์ตัวตัวว่าสั่งต่างออกนี้ให้ต่างออกนี้ปีนี้ขณะปีนี้บ้านเหมือนจำบ้านส่งกลุ่มเจนกลายเตี้ยให้บังมีนกาบันตอนบันตอนโดยจีดติงโฮบาฮาไอ้กูแต่สแตนบายเอาจราอันจราอันในขนมเตี้ยตื่นจีเชียงกาติงเจนเดือกกลายจราอันปีคลาจุ่มงื้อนี่มันดังเลยตรังนาคลาตีนะเป็นคลาสการ์นาวิมีนจุ่มเงินหนึ่งเมาวิอาเอายืนคาดเปวิเลชนให้เฟอร์เอาเนี่ยเตียบิบะได้ยืนชนเชิงคาเปียต่างออกนี้บัญญัติก็ใบคาปีใบกลมออกคุณสัญญาการตามด้านตุสนาวิดโอนี้ตั้งปีเดิมดอจ็อบ